a while in this interview.
civilization destroyed by madness, starving, hysterical, naked, dragging themselves through the Negro streets at dawn looking for an angry fix. Angel-headed hipsters burning for the ancient heavenly connection to the starry dynamo and the machinery of night, who, poverty and tatters and hollow-eyed and high, sat up smoking in the supernatural darkness of cold water flats, floating across the tops of cities, contemplating jazz, who bared their brains to heaven under the L and saw Mohammedan angels staggering on tenement roofs, illuminated, who passed through universities with radiant, cool eyes, hallucinating Arkansas and Blake's flight tragedy among the scholars of war, who were expelled from the academies for crazy and publishing obscene odes on the windows of the skull, who cowered in unshaven rooms in underwear, burning their money in wastebaskets and listening to the terror through the wall, who got busted in their pubic beards returning through Laredo with a belt of marijuana for New York, who ate fire in paint hotels or drank turpentine in Paradise Alley death, or purgatoried their torsos night after night with dreams, with drugs, with waking nightmares, alcohol and cock and endless balls, incomparable blind streets of shuddering cloud and lightning in the mind leaping toward poles of Canada and Patterson, illuminating all the motionless world of time between peyote solidities of halls, backyard green trees, cemetery dawns, wine drunkenness over the rooftops, storefront boroughs of tea-head, joyride, neon, blinking traffic light, sun and moon and tree vibrations in the roaring winter dusks of Brooklyn, ashcan rantings and kind king light of minds, who chained themselves to subways for the endless ride from Battery to Holy Bronx on Benzedrine, until the noise of wheels and children brought them down, shuddering, mouth racked and battered, bleak of brain, all drained of brilliance in the drear light of zoo, who sank all night in submarine light of Bickford, floated out and sat through the stale beer afternoon in desolate Fugazis, listening to the crack of doom on the hydrogen jukebox, who talked continuously 70 hours from park to pad to bar to Bellevue to museum to the Brooklyn Bridge, a lost battalion of platonic conversationalists jumping down the stoops, off fire escapes, off window sills, off Empire State, out of the moon, yakety-yakking, screaming, vomiting, whispering facts and memories and anecdotes and eyeball kicks and shocks of hospitals and jails and wars, whole intellects disgorged in total recall for 7 days and nights with brilliant eyes, meet for the synagogue cast on the pavement, who vanished into nowhere, then New Jersey, leaving a trail of ambiguous picture postcards of Atlantic City Hall. Suffering eastern sweats and Tangerian bone grindings and migraines of China under junk withdrawal in Newark's bleak furnished room, who wandered around and around at midnight in the railroad yard, wondering where to go and went, leaving no broken heart, who lit cigarettes in boxcars, racketing through snow toward lonesome farms and grandfather nights, who studied Plotinus, Poe, St. John of the Cross, the Book of the Dead, telepathy, and Bob Kabbalah, because the cosmos instinctively vibrated Překrásný manekín se prkeně uklání k západu. Zavírají se květiny a obchody. Praha
unavená chválou básníků a svojí krásou šedivý soumrakem. Je to tak podivné, co všechno se ti podobá. Je to tak podivné, ta myšlenka, že tě můžu ztratit, protože všechno na světě se neustále mění. Můžu tě ztratit a zase budou rána plná cigaret a bude to svádět ke krásnému a pompéznímu smutku. Můžu tě ztratit a zase budou noci, měsíc vlající na obloze bude podobný stínu svých rozpuštěných vlasů. Nebudu moci spát a budu nenávidět klasiky. Můžu tě ztratit. A pak bude snad nejlepší svést to na dialektiku. Ano, to všechno se může stát. Ale nikdy už nestratím všechny ty lehkomyslné, nevychované a pravdivé děti naší lásky. Všechno, co nejde vyhandlovat v Tuzexu, nabiflovat přes noc, získat protekci úsměvem, touhu a odvahu nečekat, až se život převalí kolem jako baráčnický průvod, nedat se zlákat štěstím, které padne a sluší, nebýt tu zbytečně, nejíst tu zadarmo chleba. Uvidět ráno u Vltavy divoké koně, vyjmenovat své lásky a bude-li třeba nechat se zabít pro ně. Hledám tě v městě, rozpáleném za poledne. V městě stočeném do klubíčka noci. Hledám tě v tomto městě, rozkopaných ulic, pivních lásek, krásných podzimů a dlouhých kostelních věží, které se podobají tvým prstům. Hledám tě a je to beznadějné, legrační a naivní. Je přece tolik tramvají, v kterých mě můžeš minout. Je tolik nároží, kde můžeš propřehla a doufající čekat na něco úplně jiného. Je tolik biografů, kde můžeš potichu plakat nad divným koncem krásného Itala. Je tolik ulic a slov, přes která na sebe nevidíme. Je tolik mužů, kteří tě mohou udělat daleko šťastnější, než by se podařilo mně. Je tolik dobře znějících milostných veršů a republika má v oběhu tolik peněz. Je tolik domů, kde můžeš právě být na návštěvě. Je tolik štěstí na doplňkovou půjčku. Je tolik postelí a tolik telefonních čísel. Jo, máš pravdu. Je to trochu sentimentální, to, co říkám. Ale co třeba slunce? To není pozér? Každý večer se jde utopit s ohromnou parádou a bengálem a ráno zase vstává. Jako by nic. Čekám, až pianista skončí, abych zahrál svůj chorus. Nevím, co budu hrát. Je tolik dobře znějících milostných veršů a republika má tolik peněz a v oběhu je tolik postelí. Raj můj. A myslím, že to není beznadějné, neboť skrze pot a kous za sebou slyším buben, jak v nepravidelných chraplavých příklepech vytlouká chválu